Trouwens, welkom. En ja, de Weken van de Admiraal. Even in oar feest as de Admiraliteitsdagen. 3, 2, 1! Ofrûne wykein wie it de twadde wykein fan de trije fan de Wiken fan de Admiraal yn Dokkum. Dat stie yn it teken fan feest yn de festing. Der wiene tal fan optredens fan artysten wêrûnder lokale bands de Euros, Daniël Metz, De Doelleazen, Boulevard en De Kast. De Kast hie ek nijs dat se oankondigje koene dat sy wer optrede sille yn Ahoy.